Warahmatullahi wabarakatuh. Mana Pak? Ini beneran nih ada rapat penempatan posisi bubu. Kan kita udah bertahun-tahun menangkap ikan di sungai, Pak. Ya mungkin tuh sungai mau dikaplingin kali kayak tanah perumahan. Tapi memang posisi bubu Bang Dafa di sungai yang paling banyak dapat ikan. Yang lainnya biasa-biasa aja. Malah ada yang zonk. Kayak punya Bang Romli tuh kosong tiap hari. Dikontrakin aja ya ke kosongnya. Kos-kosan. Ya saya sih kagak masalah mau dipindahin kemana aja. Yang penting jangan ke got, ntar saya dapetin. Kenapa lu bisa masuk sini sih? Sini Cing, biar Ayah bantuin sini Cing. Ah, kenapa sih? Yuk. Oke. Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Siapa nih? Dengar-dengar kebun kentangnya lagi melimpah ruah nih panennya. Wah, nang banyak dong. Pasti kalau kayak gini nih ujung-ujungnya mau minjem duit kan lo? Buat banget Mpok bisa baca pikiran. Belajar di mana, Pok? Yeh, aye mau minjem duit buat berobat kaki ngisi elang. Disliding ame temennya waktu main futsal. Khawatirnya tulang keringnya retak, Pok. Makanya mau dibawa ke dokter biar bisa digips gitu. Gak usah kayak orang kaya deh lo dibawa ke dokter segala. Dibawa ke tukang pijit patah tulang juga udah beres. Anak Ayi si Elang kagak mau dibawa ke tukang pijit, katanya mah sakit. Temennya dia ya, diobatin di tukang pijit ya, tulangnya digaplok, Pok. Kakinya yang patah, kontan dia jejeritan kayak disundut api neraka. Nah, si Elang makanya takut dibawa ke tukang pijit. Anak laki tuh jangan manja. Ayah tuh ngajarin anak-anak ayah tuh mandiri dan gak manja. Nyak, suapin aja, Nyak. Ntar kalau nggak disuapin, ayah nggak makan. Ih, tar dulu ya, masih ada tamu nih, ntar aja. Maunya sekarang, Nyak. Yaudah, Mpok, ayah nyuapin anak ayah dulu ya. Anaknya mandiri ya, Pok. Makannya masih disuapin. Bocah apa dia makan masih disuapin? Gak usah sinis. Kalau nggak dipinjemin duit sama ayah, gak usah nyindir-nyindir. Udah pinjem aja sono sama yang lain. Ya, Bi. Ya Umi kirim salam ya sama anaknya si Siti ya. Kirim duit sekalian, bilangin nyala. Sakit, Beh. Ah, udah. Kagak boleh cengeng. Sakit. Cing, ke rumah ya aja dulu ya, Cing ya. Kan lebih deket dari sini. Ya kalinya ada obat buat kena sengatan tawon. Ya udah deh. Yuk. Sebentar. Ayah ketinggalan ember ikan di sungai. Ya, benar ya. Ah, Babe. Ember ikan lu tadi terbalik tuh. Ikannya udah balik ke sungai. Ah, pasti lo pada yang mencuri ikan gue ya. Untuk apa kita mencuri ikan curian? Jangan sembarangan ngomong lo ya. Putih ngaku aja, tadi kita ngeliat kok. Ah, serah lo. Parutan jahe mau dinapain? Parutan jahenya tempelin tuh ke kaki abangnya Siti yang bengkak. Sini bang kakinya. Nyak, Bang Jupri belum pulang ya? Kasian Bang Jupri sendirian ke sungai. Hah, berenang dulu kali di sono. Apa jangan-jangan main air nih? Yah, mendingan main air daripada main perasaan. Nyindir siapa nih? Kagak nyindir. Nyak! Assalamualaikum, Nyak. Waalaikumsalam. Ali, ngapa muka lo? Disengat tawon satu kompleknya. Ada nggak obat buat sengatan tawonnya? Ada sih pakai tembakau. Tapi di sini kagak ada yang ngerokok sama nyiri. Oh, ya udah, kagak apa-apa. Ayah bawa anak ayah pulang dulu ya, Pok. Mari, Pok. Itu sampai bisa diserang tawon begitu bagaimana ceritanya? Itu si Pino kenapa jalannya begitu? Tahu tuh si Pino kejeblos lubang di hutan. Tapi itu lubang kayak sengaja dibuat sama seseorang. Nyak, Beh, tadi pagi Aye ngeliat dengan mata Aye sendiri. Cing Romli ngambil ikan di bubu kita. Hah? Kebeneran lagi pada kumpul di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dapa, begini. Jadi rencananya nih kita mau ngadain pertemuan gitu. Nah, buat ngebahas masalah penempatan posisi bubu di sungai. Oh, kapan tuh Pak Ketua? Ya, kalau nggak besok tomorrow lah. Sama aja. Sama aja. Pokoknya habis Ba'da Isya lah, ya. Tempatnya di Balai Pertemuan Kampung. Pasti kita kagak datang. Itu maksudnya. Datang ya. Yaudah deh, kalau begitu kita mau pamit dulu ya. Adiknya kagak dibawa. Mana? Nih. Waduh, kasihan lagi bobo. Bisa aja Bang Dapa. Yaudah, pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dapa, ini beneran nih ada rapat penempatan posisi bubu? Kan kita udah bertahun-tahun menangkap ikan di sungai, Pak. Ya mungkin tuh sungai mau dikaplingin kali kayak tanah perumahan. Tapi memang posisi bubu Bang Dava di sungai yang paling banyak dapat ikan. Yang lainnya biasa-biasa aja. Malah ada yang zong. Kayak punya Bang Romli tuh kosong tiap hari. Dikontrakin aja ya ke kosongnya. Kos-kosan. Ya saya sih kagak masalah mau dipindahin kemana aja. Yang penting jangan ke got, ntar saya dapetin. Alhamdulillah, ikannya lumayan banyak. Wih, sebentar lagi pan Cing Romli datang. Pasti mau nyolong ikan-ikan di bubu Aye nih. Waduh, Aye tunggu lagi aja. Kenapa agak ada juga ya ikannya? Maaf ya Cing, ikannya udah Aye ambil. Maksud lo apa nih? Lo pikir cing lo ini bakal nyuri ikan lo? Jangan kurang ajar lo ya. Gak apa-apa Cing, kalau bubu Aye ada ikannya ambil aja. Kemarin pan Encing ngambil ikan Aye. Tapi sayangnya ikannya hanyut. Lo tunggu di situ ya. Cing mau ngomong sama lo. Ya, sini lo. Apaan sih Cing? Ya udah sini. Sini ikut. Sini lo. Cing, Cing, Kurang ajar lo. Cing. Cing. Cing, jangan main kekerasan, Cing. Aye bukannya kagak bisa ngeladenin Cing. Tapi kagak sopan aja kalau Aye ngelawan Cing. Lo pikir nuduh gue nyolong ikan sopan? Kalau gue nggak mikir lo keponakan gue, udah gue lelepin lo ke sungai. Cing. Ah, banyak ngomong lo ngelawan mulu lo ya. Ramli, Ada apa sih? mending lo minta ke ketua adat deh buat bikin rapat buat membagian wilayah bubu. Iya itu benar. Lagian lu juga pakai segala nyolong ikan orang. Lu pada mau nyerang gue juga. Ayo sini berantem sama gue. Ngapain berkelahi sama lu? Buang-buang energi. Yuk. Semoga dagangan ikan kita hari ini laku ya. Iya, tapi duitnya pengen Aye beliin kentang, Beh. Kenapa harus kentang? Hah, kemarin si Abi anaknya Mpok Vio ngasihin kita kentang, Beh. Diambil lagi sama nyanya. Kasihan banget keluarga kita ya, Beh. Makan kentang aja boleh pengasihan orang. Diambil lagi sama yang punya. Apa yang jadi hal pahit dalam hidup lu akan menjadi cerita manis saat lu sukses nanti. Makanya kalau ngalamin hal yang gak enak, Jangan anggap itu cobaan, tapi ujian buat lu naik level tinggi. Yeh, pelajar aja kalau mau naik kelas harus ujian kan? Begitu juga hidup.